Une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau comme un manège de lune avec ses chevaux de toile comme un anneau de ceinture. Un ballon de calme. Ah bah voilà, elle est tu dans The Voice. Tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Elle a peur. Reste petite. Ce jour-là, près de la source, Dieu sait ce que tu m'as dit. Elle a une voix mais de l'été ouf. Fini, sa course, l'oiseau tomba de son nid. Et voilà que sur le sable, nos pas s'effacent déjà. Et je suis seule à la table, qui résonne sous mes doigts. Comme un tambourin qui pleure sous les gouttes de la pluie. Comme les chansons qui meurent aussitôt qu'on les oublie. Oh, c'est magnifique. Ouf. Une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau. Au vent des quatre saisons, tu fais tourner de ton nom. Bravo. Merci beaucoup. Grand moment. Très grand moment. Eh bien, ça, c'est tout bien. On est dans The Voice. Merci. Bonsoir. Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir. Bonsoir. Comment tu t'appelles ? Je m'appelle Flora. Ok. J'ai 16 ans. Ah. Soyons honnêtes, il y a des petites notes pas bien tenues, il y a eu des petites faussetés, il y a eu de l'émotion un peu à gérer qui m'ont évidemment pas freiné parce qu'il y a une pureté dans ce que t'as fait. Il y a quelque chose qui vient de loin, qui est profond. Pourtant, t'as que 16 ans. Première question, la musique. Qu'est-ce que c'est pour toi ? Depuis quand t'as ça ? Qui t'a donné ça ? La musique, ça fait partie de la famille. Mes parents, on fait de la musique ensemble et tout à la maison. Mais j'ai vraiment commencé à chanter à l'âge de 8 ans. Ma mère, elle m'a inscrite à des cours de piano. Et à partir de là, mon prof de piano, il a vu que je chantais les mélodies un peu justes et tout. Et du coup, il m'a dit, vas-y, essaye de chanter un peu et tout. Et à partir de là, je me suis jamais arrêtée. Voilà. Génial. Moi, j'y crois à 2000% pour la suite. Merci. De cette aventure-là. Oui. Voilà. J'aimerais avancer avec toi. Merci. Alors, j'aime bien, on se lève, j'y sais, on est tout intimidé, c'est toi qui nous intimides. Tu es belle. Merci. Tu es un bijou, et pas un bijou brut ou un machin, on dit beaucoup ça. Non, c'est bon quoi, tu l'as. C'est ça qui est génial, c'est que je vois chez toi quelqu'un de très solaire. Quelqu'un qui garde le sourire et qui veut le garder. Ça, c'est génial, parce que ça veut dire que tu es déterminée, ça veut dire que tu es prête pour un concours comme celui-là, et que tu peux aller très loin. Parce que c'est ça qui te mène, c'est la lumière. Donc, voilà. Je me retrouve. J'ai adoré ta performance. Parce que, à la fois, c'est précoce, mais c'est naïf. C'est fort, mais ça reste complètement tendre. C'est un sacré talent que tu as hérité. Tu as quelque chose en toi, et il faut que tu comprennes quoi faire avec. Ça, c'est un énorme privilège. Si tu as le courage de le faire, ça veut dire que tu pourras vraiment, vraiment avoir une carrière. Merci beaucoup. Je voulais juste rajouter que moi, ça m'a fait du bien de voir quelqu'un chanter pour des belles raisons. Parce que souvent, sans critiquer forcément les gens, mais
Des fois, on sent que les gens ils viennent avec un peu d'ego pour devenir connus ou se dire ah ça, je vais chanter pour prouver. Et là, je te voyais hyper saine dans ta démarche, dans ton approche. Il y avait un truc pur qui fait qu'on s'incline tout simplement devant autant de talents, dans quelque chose de bon et de bienveillant. Ça m'a fait du bien. Quand elle parle de la famille avec qui elle fait la musique, ça nous rappelle notre famille avec ouais, papa quand on faisait de la musique à la maison. On cherchait rien à part s'amuser, partager un moment. Et j'ai l'impression que tu as ramené c'est un vrai. Peu de ça à The Voice. Donc merci pour ça, ça fait du merci bien. Beaucoup. Bravo. Merci. Comment on dit pur en singalais? Périssoudou. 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 J'ai appris un mot aujourd'hui. Périssoudou. Périssoudou. Oublie pas Aibowen. Aibowen, je sais. À toi de choisir. C'est très dur.